Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду бусалба вежаршка, йижаршка. Вайга мел хьовш болчу бусалбачу нахе. Вай тахана Дала мукъалахь Жимча-АтагӀара Идрисов Абу доьзалхо ву, Ӏарби бохуш юкъаерниг. Иза тахана чувоьрзуш, церан яхьъе беркате еш, церан тойне гуллуш ду. Ӏарби хенан воккха вацахь а, дуккха а нахана вевзаш ву, нахана везаш ву вузарал совнах. Дика накъост ву, дика ваша а ву. ТӀаккха комаьрша а ву, къинхетаме а ву. Вай цхьаьнца а воцуш, массаьрца а цкъа а вон цӀе йоккхуш, ледара цӀе йоккхуш хаавелла а вац, и а вац, я цул а воккхагӀа верг, я цул а жимагӀа верг вац. Уьш дика накъостий хиларе терра, тахана Дала мукъалахь царна орцах бевлла. Вай всадники Чечни а тоба ю, говрашкахь болу вай вежарий. Йоккха тоба а ю, дуккха а вежарий а бу. Иштта оцу хьалха вай дайша лелийна долуш ду, хаза хилла долуш ду гӀиллакх, и кеп хӀоттош, царна тхайгара кхин доккха дан накъосталла дацахь, иштта тхайгара и совгӀат деш говрашкахь тоба хьалха а яьлла. Иштта и болх дӀабахьа нийят долуш арадевлла а ду. ХӀинца вай Дала мукъалахь оцу вежаршна тӀедоьлхуш ду говрашкахь болчарна. Де догӀа а ду. ТӀаккха Ӏуьйранна дуьйна арабевлла а бу. Балхахь верг балхара юкъара ваьлла, могуш воцург даже шен могушаллин эшам бина, шен дегӀ оцу могушаллех толадина, и могушалла эшийна а хьавеанарг а ву. Тобанна хьалхаваьлла волу Баьччо, вай цӀе а йолуш, тхьамдан меттана волуш волу Шелара Ислам, Гуьмсера Сайд-Эми, Гикалара Мухьаммад-Салахь, Шелара Ӏийса, Шелара кхин цхьа Ислам, Шелара Рустам, тӀаккха Жимча-АтагӀара Ислам бохуш ву. Иза Дени, цхьацца шайн балхара арабевлла, некъ, болх некъ ца бича дика ву, нераниг шениг ца дича кхача далуш дац. Хьабаьхкина вай вежарий бу Дала мукъалахь, царна тӀедоьлхуш ду, вай ма-аллара, Ӏарбин орцах даьлла а ду Дала мукъалахь адам. И тоба ерриге а шен гӀуллакх кӀел дитина а цига дӀаяллал Ӏарби дика кӀант ву, вай хьалха ма-аллара. Дика ваша а ву. Оцу веза хилла волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела, Дала барт цхьаъ бойла, Дала шун доьзалехь барт эшна. Барт боцуш де ма догӀийла. Шун ден-ненан цунах муьтӀахь доьзалхо войла хьуна, хӀусамнана а йойла, Ӏарби. Хьо дукха везар хьоьца йолчу марзона а, шовкъана а Дала мукъалахь тоба ю хьуна вовшахкхетча. Веза хилла волчу Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. КхидӀа дерг вай лелош дерг Дала мукъалахь кхидӀа гойтур ду вай. Хулла, хӀинца хьалха йина йолу записега хьожуш ладугӀуш вара со. Некъаца дӀавоьдучехь. Оцу чохь тӀа-тӀа-тӀа-тӀа вовшахтетталуш. Шиш диш. Цхьа волчун ойла аккхала а там бу. Хаийта бохуш, сан малхуш сохкам ю шуна. Веза волчу Дала вайн цхьанна Делан и марза а ма дойла, малар ду аьлла цхьа дагадагӀахь а, вон воьдуш вац, малар а эцна воьдуш ву аьлла дагадагӀахь а боху шуна. Дала и молчун къахь дойла. Иза а дойла, кхидерг а дойла, хьарам дерриге хӀума а дойла. Иштта болх бу шуна. Оцуьнга ладугӀу, тӀа-тӀа-тӀа, шиш деш вовшахтетталуш. Цуьнга ладугӀуш Ӏаш вара со догӀу. Вай хӀинца со кхарна тӀекхочуш ду. Цхьаберш хьакхаьчна хила безаш бу, цхьаберш новкъахь бу. Цхьаберш хьалхе дуьйна хьабаьхкина бара. Иштта доккхаге. Свайп молит. О, Ӏуьллу, я бон генте дон. И Дела дешо, Дала беркат дан, я Дела дешо, Дала беркат дан. Хьайиш вошо дон. Хьавеана Гикала Мухьаммад-Салахь ву. Ӏуьллеш цхьа говр ю. Вукху хӀорш бу. Хьуьллиг хӀинца дехьавала велчахьана. Аргенте бу хӀокхуьнгахь. Гожда Мухьаммад-Салахь я. Э, дадалага. Марша вола, Мухьаммад-Салахь. Деле салам-маршалла. ХӀун ду, муха ду хьал де? МашаАллахӀ, машаАллахӀ. Магазин бу кхин ба. Говр хьала баккхийчу наха кегий говраш лелош хилла. Йоккха говр оьшуш яц. Ламан говр дика хуьлу, даппа дӀагӀорта миччана. ХӀун ду чохь? Дала дика хуьлда. Дала дика хуьлда. Хьабохуш новкъа бу? Хиш деанера, хиш мер дарий аша? Всё. Ва алайкум салам ва рахматуллах. Марша вогӀийла, сийлахь бехчи. Алхьамдулиллах. Хьан муха кхеташ? Муха ду хьал? Сурт деш новкъа ма дац вайн, дац? Дац? Марша вогӀийла. ХӀума да, Дела это, дика аш, алхьамдулиллах. Хьан муха кхеташ? Ӏийса вош дӀабахана уьш кепа бу. Иштта даьӀара вовшийн дукха дезаш ду-кх, Дала мукъ лахь. Туьйра, туьйра. Гуьмсера дуьйна а веана нах сетӀами. Дела Ӏалашве. Бехчи ву. Машалла. Хьамза, къахьоьгуш ву. Валлахь, цкъа а хӀинца тахана. Дене ву, иштта веха а веана валий. Брат, как тебя зовут? Эндер. Эндер, да? Да. Откуда ты? Я турок. Турок, да? Да. А, машалла. Да. Вот. Он, здесь очень красиво. Там Чечня, да? Чеченистан очень любящая. А, баракаллах. Да. Брат хороший. Да. Иншаллах. Можно я фотографирую? Да, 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 можно, давай. Куй, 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 куй. Куй тӀелта? ДӀатӀехьа цо, суна даийтара. Та кегош вон мори. Хьаеса? Шапку не день сейчас. А? ТӀехьа вон са сес но, говш ген. Турк хукъ но. Можец бохуш бу, сурт дакъа. Говш а лаца хьан. Тоже можно сюда. Да, да, да. Сайдаме, шей сурт дакъа ду дари бо. Турк вар. Турек ву, турек. Вала, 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 уле дене. Иштта дона. Вай къоман боцчу нахана цхьаьна дезаш ду-кх вай. Салам маршалла, турки махка. Расул, Расул. Счастливо, да? Иштта дӀадахьа важа, важа ду. Дала Ӏалашкеша, Дала. Дала. Турция дона. Махкана орца даьккхина, лента дӀа а тохина, хьо ваьхна. Иштта дона. Накъост оьшу аьлча, план шен план ша бухуьйтур ю аьлла. ХӀай, машалла. Дела де, Дела бет. Опа! Айла, бечи. Иштта Ӏам до волуш, суна хӀун хала ду? Рамзан, барт ца хуьлуш шуьшинна? Хьовш хила, Ӏийса, хьовш хила. Ислам, хьовш хилалаш. Ислам, хьуьлла хьалха, хьуьлла хьалха. Мама, Ӏараб, йо яккха ма хеза. Хьан гӀеш? Вале, хьадаьхкина. Ӏийса, гур ду вай? Амин. Алла реза. Да, Алла. Амин. Гур ду вай? Амин. Амин, амин. Молодцы. Дела реза хуьлда шуна. Рамзан, Ислам, Дела реза. Ислам, Дела реза. Амин. Амин. Ва алейкум салам. Ислам, Алла реза хуьлда шуна. Дала диканца бекхам бойла. Бар?